Croeso I Clwb Rygbi. Os ydych chi'n chwilio am y diweddaraf o Super Rygbi Cymru a phencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru, rydych chi yn y lle iawn. Dyma beth sydd I ddod ar eich cyfer. Ar ôl colli yn erbyn Glynebwy yn rownd agoriadol Super Rygbi Cymru, roedd Aberafan yn croesawu Cwins Caerfyrddin I faes y Talbot Athletic. Gewn ni'r gorau o weddill y gyngrair yn cynnwys Pen y Bont yn erbyn Pont y Pŵl, Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Llanymddyfri ac Abertawe yn erbyn Casnewydd. Dechreuodd pencampwriaeth yr ysgolion a cholegau yr wythnos yma, I chyfbwyntiau ddod o Ysgol Glantaf yn erbyn Coleg y Cymoedd, Coleg Gwent yn erbyn Ysgol y Sylafera, dewn ni'r diweddarau chi hefyd o weddill y gyngrair. As dyw hynny ddim yn ddigon, gewn ni'r newyddion o gysadleuaeth ysgolion a cholegau y merched hefyd. Ond fe ddechreuwn ni yma ar Barc yr Arfell, lle roedd Caerdydd yn croesawu Glynebwy yn Super Rygbi Cymru. English language commentary is available with Dave Rogers and Steph Hughes, Ifan Phillips a Rhysap Williams sydd gyda chi yn y Gymraeg. Dyma I chi'r hyrddiad nawr yn dod o Gaerdydd. Mae'n edrych. Dim ond un peth sy'n mynd I ddigwydd mynd hyn a cais yw I. Ond mae rhaid I nhw weithio hyd. Evan Daniel yn bryn, ond mae fe'n croesi. Cais haeddiannol I Gaerdydd. Maen nhw wedi reoli'r elfen yna o'r gêm yn sicr. Evan Daniel sy'n croesi am gais cyntaf y gêm I Gaerdydd. Ond lain lan I Gaerdydd. Dyma nhw'n dod. Symudiad yng nghanol ca yr eilydd Jason Harris. Gynt o Rygbi Caerdydd a Caeredin wrth gwrs. Y gŵr o Gyfyrddin. Goodchild yn ffindo. Dewi Cross. Cross. O, mewn mas. Troi. Tirio. A mae'r cais yn sefyll I Dewi Cross. Ail gais o'r tymor. Symudiad pert gan Gaerdydd na pas gan Goodchild yn sythu'r cefnwr o'r un. Dewi Cross gyda'r cyflymdra. A ni wedi gweld tro ar ôl tro yn y lliwiau glas a dina yn sgoro I Gaerdydd. Cyfle I Glynebwy, cyfre gwirioneddol fan hyn. Ieuan Morris yn edrych am gais arall yn erbyn Caerdydd. Pawb yn cyrraedd mewn I ysgarmau symudol yma. Y captain Ethan Phillips yna. Mae ar lawr, mae'r law mas. Morris yn torri, trial mynd rown y cornel. Y bel yno. Braidd yn uchel yn ardal y dacl o Glynebwy. O mae anafantes yn cael ei chwarae unwaith yn rhagor. Keep going, back foot. Gwrthdaron ardal dacl yn ddigyfaddawd. Y bel yno unwaith yn rhagor. Mewn yr ochr, na. Sean Parry yn codi yn mynd. Rhyw fetr yn bryn mal Glynebwy nawr. Cymru di cyfleuon. Oedd captain y clwb, Joe Franchi, yn gweud bod rhaid I nhw wneud. Eisiau pwyllio nawr, mae'r bel ar y llinell, ond I mai. Mae'r cais yn sefyll. Ieuan Morris yw na, fi'n nabod y gwyneb na. Y bachwr. Behind the ball. Take him back. Retreat, retreat, retreat. Gic yn un hir. Gwrth ymosod mae Tom Rice am wneud. Dangos I gyflymdra ar y tu fas. Dangos I ddwylo. O, mae fe yn nawr. Thomas. Y bel. I Dewi Cross. Wa! Cyflymdra ni wedi sôn amdano. Paid a tynnu cyhyr. O, mae Dewi Cross yn croesi am ail gais am ymateb gan Gaerdydd. Tom Rice yn gweud, gaf I gael cyfle, gaf I gael yn ddwylo ar y bel a mynd ar y tu allan, yn tynnu'r ysgellwr, yn gael I ddwylo'n rydd. Josh Thomas wrth I ochr a wedyn yn gweld Dewi Cross ar y tu allan, yn rhoi'r bel iddo'n gynnar, a ni'n gwybod y gweddill. Dewi Cross gyda'r cyflymdra, ond yn gael I dwylo'n rydd. Tom Rice yn mynd dros y llinell fantes, yn mynd tu ôl ar amddiffyn, a Dewi Cross yn neud y gweddill. Lain Glynebwy yw I. Meddiant yn lan. Franchi'n trio cael ei ddwylo ar y bel, ond wedi llwyddo wneud. Na, ni dim to. O, mae pentwr o gyrff. A mae'r pentwr yna dros y llinell gais. Cais I Glynebwy. Pwy sy'n ar y gwaelod? Wel, mae doi o'n yna. Pwy'r olaf I godi? Gwedwch chi wrtha I, wel, Lewis Young yw'r olaf I godi, I fe oedd ar bel, dwi ddim yn siŵr, ond geiffe'r cais.
Dyma i chi foment enfawr yn y gêm. Morgan Williams oedd hwnna'n cario. Lloyd, dymu, ond dadlwytho. Yn gorfodi'r bas, ond. Pwy sy'n cael carden felen? Di hwnna ni mynd mlaen, oedd y law mynd nôl. Dwi'n meddwl captain Caerdydd, Sean Moore. Dim byd lot yn bod ar hwnna, sa'n credu. Dwi'n anghytuno, ti'n Harris. Set. Kick-gosb i Gaerdydd yn y sgrym. Braidd yn angredadwy bod hwnna wedi digwydd. Mae'r ail hanner wedi bod llawer gwell o ran drama a safon. Bowen! Oeddi wedi torri trwyddo. Oeddi'r cymorth ar ei ysgodd e. Nari. Williams. Hyd. Ochr Gami. Oeddi wedi'n cario'r holl ffordd. Mae yno. Pwyll piau nawr. Os na gais yn dod! Os ma fe! Joe Goodchild yn cau pen y mwdwl. Fel nath y mae Colwyn yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru gyda'r gair olaf yma. Mae'r gair olaf yma, y cais yma, yn dod â 2 bwynt bonus i Gaerdydd. 4 cais yn ennill o fwy neu 15 na mwy o bwyntiau. Y sgôr terfynol. Caerdydd 29, Glenebwy 20. Bles iawn ar y perfformiad. O'n i'n gwybod bod Glenebwy'n dod lawr bod gêm dyn dyn nhw, mynd rownd y cornel gyda boes mawr fel gwedwch chi yno. Ond fi'n meddwl boes di ffront o lan yn dda. Just ymateb gyda be nhw wedi dod nôl. Perfformiad da gyda'r boes. Ti'n edrych fel ti'n chwarae lot o hyder mas na. Faint ti'n edrych mlaen i gwylio a cadw datblygu yn y lig hyn? Wel, mae fe yma i pobl fel ifanc. Felly, os fi'n gallu chwarae mor gymaint o fi'n gallu, sy'n neb yn gallu cwyno wedyn. Thought in the second half we had our chances, a couple of penalties, and a couple of enforced errors probably cost us in the end, to be fair. I couldn't fault our guys' effort, they're probably just a bit of accuracy and decision making. Llongychiadau, be nath y blesiad i fwyaf o'r perfformiad yna? Just cadw yn y gym, really. Disgybleth ni ddim mor dda nhw be ni moyn, ond dyth ni trwyddo. Just i cadw boes, i cadw fynd trwy gadael y gêm a cael 6 pwynt na yn y diwedd. Joe Goodchild felly yn selio'r ail bwynt bonus i Gaerdydd. Galle fod yn hanfodol i fan. Ydyn nhw beth sy'n cefnogi y reol newydd yma? Ond bendant galle'r cais ola yna bod yn hynod o bwysig i Gaerdydd yn wedig yn dod falle i diwedd y tymor pam mae pob pwynt yn mynd i cyfri, ond yn sicr fi'n credu mae fe'n rhywbeth positif iawn, achos fel wnaethon ni weld hwnna gallai Gaerdydd gall mynd yn gêm eitha boring, falle'n dyn a cadw bethau'n dyn, ond nhw wedi penderfynu mynd am y cais, felly fi'n credu bod gael y pwynt na yn meddylfryd y chwaraewyr i treol wared tan yr 80 munud. Mae gymaint narsef o ganolwyr ifanc addawol yng Nghymru ar draws bob ranbarth, a yn syliedig ar berfformiad heno, mae Steffan Emmanuel wedi ychwanegu ei enw i'r drafodaeth. Odi, o'n i'n meddwl oedd yn arbennig heno, jyst y ffordd ath at y gêm fel chwaraewyr sy'n ddeunaw. Yr hyder oedd gyda fe, bob ochr i'r bel, felly nedrych mlaen i gweld gobeithio fe'n chwarae'n gyson yn y pencampwriaeth eleni. Reit, at ein gêm nesa, fe gurodd Cwins Caerfyrddin Abertawe yn yr wythnos gyntaf. Roedden nhw yn Aberafan i wynebu'r dywiniad yn Rownd 2. Caerfyrddin yn ymosod yn gynnar. Roddy Davies yn chwipio allan. Patryma yn cael ei gweu yng nghanol cae. Ori Badem oddi ar rasgell. Y blaenwyr yn cario'n gryf. Josh Helps yn cael ei atal yn Bryn. Be yn cael ei arafu rhyw fymryn. Yr bachwr yna. Yn dal i fynd, dal i bwmpio'r coesa. Mae Lewis Morgan yn ryfeddol wedi sgorio. Y tafliad yn gywir gan Morgan. Y sgarmes yn codi stem, colli siap. Ond mae Morgan wedi sleifio drosodd ar yr ochr dywyll. Aberafan yn y glas, angan y matab wedi ildio 2. Y Cwins yn dechrau chwarae rhydd, ond wedi cael ei rhyngipio gan y mewnwr Liam Seward. Cyfla i bwyllo i Aberafan. Y dyfarnwr i weld yr oedd i fraich allan am eiliad. Aberafan gorfod twrio amdano y bel, dyma hi'n cael ei ryddhau.
Be'n cael ei chwipio allan at yr wythwr Ashton Evans. Yn cael ei ddal. 2-3 o'r Quins o'i amgylch o. Delnefo, y gic dros y top, lle mae hwn am gyrraedd, lle mae am adlamu yn garedig i Gwilym Evans. A Brafan wedi ymateb. Y gic lawr y cae ddim yn fwyaf golygus erioed. Yn gwahodd yr wythwr Ashton Evans i gario nôl lawr ganol y cae. Siwyd, edrych i'r chwith, defnyddio'r blaenwyr unwaith eto i drio signo am ddiffyn y Quins yn gylach. A Brafan roi lled arni hi am wedi darfanfod y gwagle allan yn llydan. Digon o niferoedd yna, torri nôl tu fewn, mae'r asgellwr Lewis Jenkins am fynd yr holl ffordd. Arbennig o dda gan y gŵr ifanc. Y Quins yn goramddiffyn yn defn am glirio lawr y cae. Honna wedi dod oddi ar di allan y droed i weld. Cyfle i wrth ymosod rwan i Aberafan. Eto maen nhw'n torri'r dacl gyntaf. Allan at Lewis Jenkins. Rhy hawdd i'r asgellwr. Neb yn gallu taclo Delnefo. Y cloc yn goch, cyfle ola y Quins i ddwyn y fuddugoliaeth. Nw'n troi at y blaenwyr ysgarmes symudo sydd eisoes di bod yn effeithiol. Eisoes wedi croesi am gais. Cyfle arall. Mae'n agosau. Nhw drosodd. Mae wedi colli hi yn anhygoel. Di llithro allan o'i afal o. Quins yn methu Aberafan yn fuddugol. From today, there's a lot of learning that we've got to do in terms of our control, our game plan, our execution. But there's a lot of good things in there. We're working with a really young group of players, which we have to remind ourselves at times. And to be fair to the boys, they've got growth in them, and I'm sure they'll bounce back well. Delighted with the win. It's our first win in the S4C, and very happy with that. But we probably felt a little bit deflated because we thought we could have had 2 bonus points out of it had we scored in that probably around 60 minutes. It would have killed the game and it would have given us 2 bonus points. So, but that affords us a lot of learning, how we manage the game in those areas. It was a lot better than Ebbw Vale last week, but we'll get better as the season goes on that. Roedd yna 2 gêm arall yn Super Rugby Cymru ddydd Sadwrn. Dyma beth ddigwyddodd ar draws y wlad. Casnewydd ath ar y blaen yn Abertawe gyda Carwyn Penny yn torri'r llinell a Josh Reid yn croesi roi nhw ar ben ffordd. Ond roedd Abertawe yma i chwarae. Maswr Josh Phillips newydd gael ei arwyddo o Bontypridd yn darganfod bwlch ac yn mynd amdani. Chwarae da o Callum Carson a Harry Houston yn rhoi Callum Dodd yn y gornel. Abertawe yn arwen ar yr egwyl 27. Ond fe nath Casnewydd daro nôl yn yr ail hanner, ceisiau o Joe Peard, Carwyn Penny, Jack Lloyd a hwn o Wade Langley yn y funud ola i ennill y gêm. A llan yn ddyfru i fai Colwyn i wynebu RGC. Adam Warren yn croesi i roi pencampwyr uwch gyngre'r y llynedd ar y blaen. Ond ciciau cosb o Billy McBride a hwn o'r blaenwr Dan Owen yn rhoi RGC ar y blaen o 13-10 ar yr egwyl. Fe estynnodd y mewnwr Conor Dever fel einoriaeth cyn i Billy McBride groesi 15 pwynt i'r maswr wrth i RGC gipio'r fuddugoliaeth 28-23. Mae lot o sôn di bod am Ben y Bont fel tîm i wylio eleni. Wythwr Jordan Collier yn croesi yn yr ail funud i roi'r momentum iddyn nhw yn erbyn Pontypool. Ychwanegodd Ed Hawlin arall i'r tîm adre. Sam Scarf a Mike Herbert yn sgorio i Pontypool cyn i ddwylo medrus Hugh Anderson roi Iwan Duggan dros y gwyngalch i roi'r ymwelwyr ar y blaen. Ond Pen y Bont oedd yn arwen yn y munudau ola, cyn i Pat Lewis dorri trwyddo i gipio'r fuddugoliaeth i Pontypool. Pawb felly wedi chwarae 2 gêm yr un, ond Casnewydd a Chardydd sy'n arwen y ffordd. Cofiwch am y tro cyntaf eleni pwynt bonus am fuddugoliaeth o 15 pwynt a mwy, ac Abertawe a Pen y Bont sy'n dal heb ennill. Dyna ni eich fix o Super Rugby Cymru am yr wythnos hon, ond mae yna ddigon i ddod ar S4C. Fe fyddwn ni gyda chi'n fyw nos Iau o Aberafan wrth iddyn nhw groesawu Casnewydd, ac fe fydd i'ch bwyntiau o Super Rugby Cymru a phencampwriaeth yr ysgolion a cholegau yn ôl nos Fawrth nesaf. Ac yn sôn am yr ysgolion a cholegau. Mae'r pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru nôl. 16 tîm. 1 freuddwyd. O chwarae yn y stadiwm y Principality. Pencampwriaeth ysgolion a cholegau Cymru. Rwy
were the champions last year. Yn campwyr eleni yw Coleg Llanfyfri! 1 pwynt tymor newydd, a gall unrhyw beth digwydd. Welwn ni chi ar y car. Croesawodd ysgol Glantaf Coleg y Cymoedd i Barker Arfe wrth i'r ddau anelu ddechrau'r tymor gyda buddugoliaeth. Draw at ein tîmau sylwebu. Glantaf, 2 yn erbyn 1, trwy'r bwlch, opsiynau tu fas a tu fewn. Dim lot o opsiynau nawr, Joseph Jones, mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais, ond yw e'n torri tacl, ond i ma fe! Yn dechrau'r tymor newydd fel nath e orffen y tymor diwetha yn croesi am gais hyfryd. Mae hwnna'n gais gwych yn syth o'r ail ddechrau. Joseph Jones yn neud yn wirthiol fyna, jyst i mynd ar y tu allan, aros ar ei drad, yn gael y bel yn gynnar, trosglwyddo'r bel i'r llaw chwyth, i'r fraich chwyth na, i ddefnyddio'r llaw dde na, i roi y fraich at y cefnwr a mynd dros am y cais. O, rhyngipia! Joseph Jones o dan y pist. Di darllen honna yn berffeth. Ail gais i Glantaf, ail gais i Joseph Jones. Mae ffili stopo sgori. O, cais gwych arall gan Joseph Jones, ond tro hyn, cais unigol, gwych gan yr esgellwr. Bailey Cuts yn torri unwaith yn ragor. Dim byd yn bod ar y dacl yna. Yr eilydd o brop. Ia swe oedd hwnna, ond Glantaf yn ffindo bylchau nawr. Dwylo da hefyd. Adams yw hwn, y bas mas yn Llydanos, na hat-trick i Jones! Os ma fe! Wel, dyw e ddim yn gallu stopi sgori ceisiau y gŵr yma. Joseph Jones, ysgoloriaeth gyda fe, gyda Rygbi Caerdydd, a heno yn fyw i ni'n gweld pam. Mae fe'n gwybod y ffordd i'r llinell gais. Codi o'r bôn o dan bwysau, mae Desi yn neud. Mae'r cymoedd o dan bwysau. Eto'n penderfynu cario, trial creu bach o ongl i gicio. Sam Price o bosib bydd yn gorfod wneud hynny. Na, mae tro'r chwyth gan Wyatt. Ond dyma Kinsey. Agor i lan i Joseph Jones. Pa'r y paso Joseph, just cer amdani. Ar y tu fas, torri dacl gynta. O, ar bel hyfryd, nôl ar y tu fewn. Cais gwych. Joseph Jones yn creu y tro yma, yn creu i'w faswr Lloyd Lucas. Cais, pwynt bonus yw hwnna. O, Lloyd Lucas gyda'r llinell cynorthwyol gwych na. Falle yn tybio bod Joseph Jones yn mynd i mynd ar y tu allan a gael y gwagle na. A mae Joseph Jones yn disgwyl fel chwaraewr eitha cyflawn ar hyn o bryd. Cymoedd dal i drial, dal i chwarae rygbi. Fi'n mynd i atgoffo Ifan Phillips, bod yn goffo dewis seren y gêm. Bylchiad hyfryd, ochr gamin hyfryd. Mae'r asgellwr yn mynd. Pinoteci, Jack Pinoteci. Dwi ddim wedi cael y bel. Un cyfle mae wedi cael, a mae wedi cymryd e. Cais unigol gwych i'r gŵr yna, ac i golyg y cymoedd. Wel, mae yna gyfle am gais arall cael ei ddodi ar y llawr llew gwyn. Fe'n llwyddo cael y bel yn ôl. Odi Glantaf yn gallu gweithio'r bel yn Llydan, neu os ddim eisiau nhw wneud. Pwy sy'n codi ola? Dwi'n meddwl taw Owain Hall sy'n wneud. Cario nawr. Mae Parcel yn wneud. Pawb yn cael gêm bellach, bob eilydd ar y cae. O, nawr te, bwlch yn agor i Tein Jones. Ail gais. Wel, se hwnna wedi digwydd rhyw 9 munud yn ôl. Falle byddai'r gêm yn edrych yn wahanol. Ond ail gais i goleg y cymoedd, hwnna'n dod i'r asgellwr sy'n bellach yn fewnwr Tein Jones. Tein Jones yn gweld y gwagle a neud digon i mynd dros am y cais. Yn y frwydr o fewn y rhanbarth, Glantaf atha hi yn erbyn y cymoedd o 36 i 20. Fe ymestynnodd yr eglwys newydd greiso cynnes i goleg Llandrillo i'r brif ddinas, ond gadael y waglaw nath o gogleddwyr. Hwn yn un o 2 gais gan Salem Ciambi,
gyda'r Eglwys Newydd yn sgorio 6 gyd mewn buddigoliaeth o 46-10. Teithiodd Coleg Caerdydd ar y Fro i Goleg Llanymddyfri, pencampwyr tymor dwytha. A'r crysau gwyn oedd y fuddigol unwaith eto. Cic Owen Griffiths yn adlamu yn garedig i ddwylo Thomas Williams. Yr asgellwr arasio dan y pist am 1 o'i 2 gais o. Llanymddyfri 32, Caerdydd ar y Fro 19. Yn hanesyddol, mae Coleg Sir Gar wedi bod yn o'r cryfa yn y gystadleuaeth, ac mae'n edrych yn debyg bydden nhw'n gry eto eleni yn dilyn cychwyn arbennig. Sean Jones yn derbyn cic ei hun mwyn sgorio ei ail mewn buddigoliaeth o 40 i 21. Yr Eglwys Newydd, Sir Gar, Glantaf a Llanymddyfri i gyd yn serio pwyntiau llawn yn y rownd agoriadol o'r gystadleuaeth. Ond digon amser, gyda 6 rownd yn weddill, i geisio thorri mewn i'r 4 uchaf ar rowndiau terfynol. Roedd yna 4 gêm hefyd yn Adran B. Nawr fe serthiodd Coleg Gwent allan o Adran A ar ôl dymor siomedig flwyddyn diwetha. Ysgol Ystylafera oedd yn ymweld ag Ystrad Mynach. Sgrym Coleg Gwent. Kai Wardman yn bwydo, ond maen nhw wedi colli'r bel yn cael ei ddwyn gan Ystylfera lawr yr ochr dywyll a'r gic gan Cian Evans yn bownsio'n garedig i Tristan Williams. Fe'n casglu ac yn bwydo i Aled Evans am y cais cynta. Ac Ystylfera y cynta i sgorio. Rhac cloi i Coleg Gwent. Lwsi ar momentum. Wayne Thomas y blaen ysgellwr yn ei chanol. Wardman unwaith eto'n gwythio'r bel nôl i'r canol yn reoli'r gêm ar hyn o bryd. Tîn hôl y bachwr yn cefnogi'n wych a pwy oedd yna unwaith eto yn ei chanol i Kai Wardman. 5 pwynt iddo fe. Dim newyddion y llinell yma. Symudiad sydd wedi baratoi yn amlwg. A mewn i'r sgarmes symudol. Pwy sy ar bel yna. Ni'n gallu gweld Tîn hôl yn reoli y chwaraewyr. A fe sy'n hawlio'r cais, yr ail gais i'r tîm adre. Sgrym i Ystylfera. Mae angen pwyntiau arnyn nhw os i ddal gafel ar y gêm hon. Y gic gan Morgan Penhale. Alfie Selby yn gwyro, yn casglu fe'n gelfyd ac yn gweld y cefnwr Ashton Crook. Mae dyfer coesau i gyrraedd y gwyngalch. 2 bwynt sydd yn ddi, a chi teimlo bod hyder Ystylfera yn codi. Hefyd hyder y gŵr yma, yr wythwr yma, Ellis Cox. Mae fe'n pweru drwyddo, sdim gobeith y Charlie Ferris. A dyma i chi gais unigol. Bydd Cox a'i ffrindiau yn cofio am sbel. Gwent reit ar y llinell. A Lewis Robinson Blanche yn cwmpo drosodd am y trydydd cais. Hwnnw nôl ar y blaen. Cerrig Smith yn casglu'n daclus mewn i'r sgarmes symudol. Maen nhw'n chwilio am y llinell neu maen nhw'n chwilio am y pwynt bonus a'r cais. Odyn nhw am gael ei gwobrwyo. Odyn maen nhw Chester Creel sy'n mynd â hi a Coleg Gwent sy'n mynd â hi yn y gêm hon. Shane Williams sydd wrth y lliw yn ysgol Dyffryn Aman y dyddi yma ac fe ddechreuodd i yrfa newydd drwy giro Coleg Sir Benfro. Y cais yma gan Osian Herbert yn 1 o'i bar wrth i'r tîm ennill o 24 i 5. Carlamodd Coleg Pen-y-bont i ffwrdd gyda'r holl bwyntiau yn erbyn colegau Castell Nedd Port Talbot. Ac sôn am redeg, cais unigol anhygol gan y cefnwr Theo Hutchinson. 1 o 10 cais y tîm, sgôr terfynol 44-19. Sgoriodd Ysgol Uwchradd Casnewydd 5 cais wrth giro Coleg Crist. Gwaith traed Slick Noah Morgan yn ei ddanfon drosod am ei gynta o 2. Sgôr terfynol, Casnewydd 31, Coleg Crist 8. Dyffryn Aman, Casnewydd, Pen-y-bont a Choleg Gwent yn cipio 5 pwynt llawn. Ond oherwydd y system pwyntiau ffactor, ble mae'r pwyntiau wedi sgorio yn cael ei rhannu gyda'r pwyntiau wedi ildio, Dyffryn Aman sy'n arwain y ffordd. Dechreuodd cystadleuaeth y merched wythnos yma gyda 6 tîm yn cymryd rhan, a dyma bydd y gwyddodd. Roedd Coleg Gwent yn fuddigwyr cyfforddus ar ôl ymweld â Choleg Sir Gar. Y tîm gorllewinol yn methiad ar rhoi pwyntiau ar y sgorfwrdd, a dyma i chi cefnwr Katie Johnson gydag 1 o'i 3 chais ar y diwrnod. Y sgôr 76-0. Coleg y Cymoedd groesawodd Coleg Llanymddyfri heol Sardis. Dwylo da o olwyr a'r blaenwyr yn rhoi'r maswr Megan Jones dros y llinell am ei cais cynta, 34-22 i'r tîm cartre.
Enillodd hanes Coleg Llanryllo yn erbyn Coleg Caerdydd a Fro. Cefnwr a'r chwaraewr rhyngwladol dan 18, Saran Jones, yn sgorio i hael gais fan hyn wrth gipio'r fuddugoliaeth o 65 i 21. Dyma beth sydd i ddod dros y penwythnos. Dydd Sadwrn am 5 o'r gloch, mae cyfle i weld Caernarfon yn herio Cona, cyn bod y gwylch yn croesawu'r Stormers i Abertawe. Ar ôl hynny, cyfle i ail-weld y Scarlet yn erbyn Caerdydd am gwaster i 10 ar S4C, a wedyn dydd Sul yn yr adran Genero Wrexham sy'n herio Abertawe. Dyna ni, fe welon i chi nos Iau yn fyw o Aberafan wrth i Gasnewydd ymweld â'r Talbot Athletic. Diolch am eich cwmni tan hynny, hwyl fawr.